Merhaba arkadaşlar, ben Durukan. Amerika'da eğitim gördüm. Üniversiteyi Amerika'da okudum. Kıbrıs'ta özel bir şirkette çalışıyorum şu anda yönetici olarak. Birçok arkadaşımdan özel mesaj ve yorum alıyorum. Abi üniversiteye hazırlanıyoruz, bize tavsiyelerin neler olur vesaire şeklinde. Şimdi arkadaşlar, öncelikle kendim tekrar üniversiteyi okur muyum diye sorarsanız bunun cevabı bir muamma. Tabii ki sebebi bunun üniversite değil. Şimdi arkadaşlar, dünyada orta sınıf diye bir şey kalmadı. Gelişmekte olan ülkelerden başladı bu fiyasko. Yani Türkiye gibi ülkelerden başladı ve şu anda bütün dünyaya yayılan bir düzen haline geldi. Zengin bildiğiniz gibi daha zengin oldu. Orta sınıf biraz daha fakirleştirildi. Dolayısıyla şimdi üniversite konusuna gelirsek, üniversite konusu benim için şundan ibaret. Yani ben olaya şöyle bakıyorum. Ben yıllık 20 bin dolar para ödedim. Yani üniversiteleri biraz daha ticarethane gibi görüyorum arkadaşlar. Eğer ki bir insanı tedavi edecekseniz, bir doktor olacaksanız, bunun üzerine bir bölümde okuyacaksanız başım üstüne. Eğer ki bir bina inşa etmek için bir projede yer almak adına inşaat mühendisliği okuyacaksanız vesaire, yani ilim bilim dalları teorik olarak ekleyebileceğiniz, bu dünyaya katabileceğiniz bir tez tarzında hani bir bölüm olursa evet üniversite okunabilir. Yoksa ben üniversiteye gidiyorum, ufkum gelişecek diye bir kavram, böyle bir kaide yok arkadaşlar. Ufku insanın nasıl gelişir? Gezerek, görerek, yenilikçi olmanız gerekiyor. Girişimci olmanız gerekiyor. O anda bulunduğunuz ortamda aslında öğrenecek ve yaratıcılığınızı konuşturarak keşfedilecek o kadar fazla şey var ki. Bu sadece bir Amerika'da bulunun işte, ya bu Afrika'da da böyle, Singapur'da da böyle, Sırbistan'da da böyle, Türkiye'de de böyle. Gözünüzü açmanız gerekiyor. Ama tabii ki bu ufkunuzu geliştirmeniz için çok gezmeniz, çok görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çok okumanız gerekiyor ama okuyarak ne kadar betimlemesini gözünün önünde canlandırabilirsiniz bilmiyorum. Dolayısıyla ben çok mu gezen, çok mu okuyan derseniz çok gezen derim arkadaşlar. Çünkü gezen kişinin yorum kabiliyeti de okuyandan daha yüksek olur. Şimdi üniversite bölüm konusuna gelirsek, ben şu anda sizlerin yerinde olsam arkadaşlar, ailemle, arkadaşlarımla otururum, konuşurum, değerlendirme yaparım. Eğer ki aklımda belli başlı fikirler varsa. Size küçük bir anekdot anlatayım. Amerika'dan döndüğümde işte kurumsal bir şirkette çalışıyorum. Büyük bir şirket Türkiye'de. Kaç para maaş alıyorsun? İşte arkadaşımla oturduk, bir pastanede poğaça yiyoruz. Çay içiyoruz. Ne kadar maaş alıyorsun? 3000. Sen 3500. İşte bu böyle devam edecek mi peki? İşte ailemizden bize bir şey kalmadığı sürece hani yarın öbür gün evleneceğiz, yuva kuracağız. İşte geleceğimizi, işte çoluğumuz çocuğumuz olacak. Bunların geleceğini sağlayacağız. Nasıl? 3000 lira 3500 lirayla mı? Çok zor. Dolayısıyla karın tokluğuna çalışmak gibi bir şey. Ne kadar kurumsal şirkette çalışsanız da aynı. Tabii benim bu bahsettiğim olay belki 5 sene evvel, 6 sene evvel ama şu anda da bölge müdürü tanıdığım arkadaşlarım var. Türkiye'de aldıkları maaşlar çok komik rakamlar arkadaşlar. Yani şunun hesabını kitabını şu şekilde yapmak lazım. Ben okula gittim. Ben Amerika'da okudum. 20 bin dolar yıllık para ödedim. Hem çalıştım hem okudum. Şimdi siz Türkiye'de okuyan bir arkadaşım benim. Başka bir şehirden başka bir şehre gittiği zaman bunu konaklama, yemesi, içmesi vesaire, okul ücreti derken zaten yıllık neredeyse 100 bin liraya tekabül ediyor arkadaşlar. Bu az bir para değil. 50 bin lira olsun. 50 bin lira olsun. Bu az bir para değil. Yani 4 senede arkadaşlar 200 bin lira para eder. Yani bugün baktığınızda bana şimdi cebimde 10 bin lira olsa, şimdi cebimde 20 bin lira olsa şu işi yaparım, bunu böyle yaparım. Yani kafası bu şekilde ticarete çalışan arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle değerlendirsin. Ailesiyle otursun, bilinçli bir şekilde konuşsun, fikir alışverişi yapsın. Baktı ailesi bastırıyor ama kendine inanıyor, güveniyor. Bu tabii ki aileyi kandırarak vesaire olacak işler değil. Ama kim aileler oğlunu, kızını, evladını desteklemez. Ya oturduğun yerde olacak iş mi bu şimdi diyen ailelerimiz de olabilir.
Fikirlerinizi, hayallerinizi bastırmayın arkadaşlar. Siz zorlamaya devam edin. Ha, bu demek değil ki ailenizin üstüne gidin. Araştırın, daha çok araştırın, daha çok araştırın. Yani şunu demek istiyorum. Çayır poğaçadan bahsettim. Dedim biz bu işler böyle mi olacak? Bu şekilde olmayacak. Ne yapalım? O zaman internet üzerinden bir şeyler yapalım. Biraz araştırdık. Alım satım yaparız derken bir papağan ilanı gördüm. Aradım. Ücretsiz sahiplendiriyoruz yazıyordu. Meğerse ücretsiz sahiplendiriyoruz şeklinde ilan verebildiği için o şekilde koymuş. Piyasası çok karışık. Biri 3.000 lira diyor, biri 5.000 lira diyor, biri 10.000 lira diyor. Aynı cins, aynı renk, aynı papağan. Hemen aradım arkadaşım, ya dedim Erol. Böyle böyle bir ilan gördüm. Piyasası da çok karışık dedim ya. Bunu alalım mı acaba biz? Nasıl satacağız biz onu alırsak? Aynı şekilde koyarız dedim yahu. Satmasak da dedim en kötü bir papağanımız olmuş olur. Fena mı yani? Tamam dedi ya, gidelim. Gittik biz papağanı aldık arkadaşlar. Bir papağan oldu, iki papağan. İki papağan oldu, üç papağan, dört papağan derken biz bunlara bakmaya başladık. Sonrasında ithalat, ihracat firmalarıyla birlikte çalışmaya, iş yapmaya başladık diyeyim ben size arkadaşlar. Avrupa'dan, Afrika'dan, Kongo'dan bunları getirip pet shop'lara dağıtımını yapmaya başladık. Yani dolayısıyla şöyle söyleyeyim, biz bu işi 375 lira koyarak girmiştik. Size biraz evvel bahsettiğim aileniz üstüne gidin değil, konunun üzerine gidin. Daha az parayla nasıl daha çok kazanabilirim? Daha çok araştırma gerektiren bir durum oluyor bu dolayısıyla. Sonrasında bu 375 lira ile girdiğimiz işe emeğimizle kardığımız zaman sonrasında böyle 50.000 euroluk sevkiyatlara falan dönüştü. Dolayısıyla bu işi bu şekilde belli bir süre, birkaç sene boyunca devam ettirdik arkadaşlar. Şimdi özetle tavsiyem şudur ki siz de deneyin arkadaşlar. Neden olmasın? 200.000 lira üniversite ama okuduğunuz bölüm bakın önemli. Yani evet ben bu bölümü düşünüyorum. Ezelden beri hayalini kuruyorum. Ben doktor olacağım. Ben psikiyatrist, psikolog olacağım. İşte psikolojilerini düzelteceğim. İşte ben uçak mühendisi olacağım. Elektrik, elektronik mühendisi olup gibi işler yapma planlarım var. Yürüyün. Hayallerinizin, hedeflerinizin peşinden yürüyün arkadaşlar. Zaten hayalleri kadar vardır herkes. Hepimiz hayallerimiz kadar varız. Dolayısıyla hayallerimizi hedeflerimize dönüştürmeye çalışalım arkadaşlar. Fakat şunu da unutmayalım. Üniversiteler gerçekten ticarethanelere dönüştü. Okuduktan sonra dahi asgari ücretin çok üzerinde maaşlar kazanamıyoruz. Gelir gider dengesini aileler de gençler de iyi düşünmesi gerekiyor. Ben bu 200.000 lirayı verdikten sonra ben işte kaç sene çalışıp da bunu geri alabilirim. Ben şurada bir pizza dükkanı, sandviç dükkanı açarsam 50.000 liraya belki bunu bir sene içinde geri alabilirim. Ama 2.500'ü 3.000 liraya çalıştığınızda okula verdiğiniz 200.000 lirayı geri alamazsınız. Üstüne üstlük verdiğiniz emek de çok özür dilerim ama bir sandviç dükkanı açmanıza eşdeğer bir emek olacaktır. Yani oraya da emek harcıyorsunuz, buraya da emek harcıyorsunuz. Buraya bir senede geri alıyorsunuz. Verdiğiniz emeği de parayı da. Ama üniversiteye gittiğinizde emekler zaten geri gelmiyor. Üstüne emek üstüne biniyor. İşe de girdiğinizde bu böyle olacak. Tabii ki şu anda Türkiye şartlarında iş bulmak da çok zorlaştı. Eğer girişimcilik ruhunuz varsa, biraz belli başlı fikirler kafanızda oluştuysa sadece bir tanesini tutması gerekir arkadaşlar. 5 tanesinin değil. Yani bugün izlediğimiz bu zenginler, başarılı insanlar, şunlar bunlar sadece bir tane iş tutturmuş. Sonrasında ek iş olarak evet farklı sektörlere de girmiş olabilir. Çok parası olduktan sonra deneme yanılma yüksek rakamlarda da yapılabilir. Fakat ilk etapta 5 tane ticaret denersin arkadaşım. Bir tanesi tutar bunun. Herkes onu konuşur. Yani bugün baktığınızda Apple biraz okuyor. Yıllarca duyulmamış bir şirket. İşte bir telefonla
ortaya çıkıyor piyasaya ve dünyanın en büyük şirket haline geliyor. Bugün baktığımızda zaten iş adamları olsun, ne bileyim işte Zülfberk gibi zenginlerin hiçbirisi benim diplomam var diye ortalıkta gezmiyor. O yüzden hani kolumuzdaki bilezik bizim aslında şu an diplomamız değil. Artık bir meslek ve girişimcilik ruhudur. Ruhunuzu kaybetmeyin. Güzelce ailenizle ve arkadaş çevrenizle oturup konuşmanız gereken şeyler bunlar. Ben size nacizane fikirlerimi sundum. Umarım yardımcı olmuşumdur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.